tamo samung chang chanai, tamo bwrwi bwsa, bebagono tai kwtal ekta sorkar imang nuklaiwi vote rilaijamani. Biko 50,000 chakri, biko 340 taka mujuri, biko 10,323 ni chakri. Tini eker por ek kunu aro chwng aboni kunu tamnani kok narwkjakma nukliya. Tabuk khe IPFT phonto dongsoni lamao khiklai rikha. Thangnai ADC o ekta seat jiti manliya. Tangwi IPFT bahai khe jiti sinai ba. Bongno kok rwmani mutabek BJP rok bongno swbaina si thangsio. Ekta block chairman ni bangwi tala rilaima tokha. Ekta BL village committee seklai tokha. Taklai babo haino seat to ririkha. Ramchandra Ghat o Prashanto Debbarma IPFT no bok seat bak rikha, Sanjit Debbarma hinwi bongni tei khoroksa birudde nirdoli rikha. Miya nukmani Rungmarka bini, Rungmarka o se BJP rok bong potaka twilai bono se vote marinai hinwi laijak. Abo tei bo jiti naijak. Chini o Ashram Bari o bo Japu da Tapu hinwi bwchajak, bong birudde oro to jiti yano hajar koti taka rang swbai bo o Ashram Bari 26 o borok jiti maya. Chwng oro hajar hajar, 15-20 hajar ni bebodano chwng oro jitinai chwng sai mano. Abo hai khe ei je Krishnapur theke arombo khaiwi ei chini Kanchanpur borok je je jaga prarthi rikha, joto jagano BJP ni khoroksa nirdol riwi bongno kasuna. Abo da ekta jot dhormo abo da? Tini abo hai khe ei je BJP rok IPFT hai dol no, dol to swkmakano ekta dabi bongni kok rimani puron khaijakliya. Chwng ki bongno biswas chanai da? Tamo khe chini bubagra samani kok no muitu khlai di. Muitu khlai rina muchungo ang. O rajyo o Tiprasa rok thangnani hinkhai thansa tongwi kuno ancholik dol rok, kuno jatiyo dol bai oro somjota khainani kok ya, compromise khainani kok ya. Je dino compromise khainai, abo dophano phalma se khlaio. IPFT rok compromise khaikha, noita seat bai tini borok jot wngkha, tini sorkar thing phaikha, phiyaba Tiprasa rok kuno hamkrai khlai male takhurok bukhurok. Aboni bagwi bugra, chini bubagra soyong bo sai mano, o ha o jodi chwng compromise khaina thakai, chini dopharok kun dino phiyokjakmung manglak. Bini sposto kok, chini manthaino sei riya khai, kuno jatiyo dol bai chwng kun dino ata twnglak, kun dino borok bai jot wnglak, hinwi bo tini srai srai sai rijak takhurok bukhurok. A kokno chwng narwk manukha Delhi twlang thaka, chini tini candidate chini 26 ni borom gwnang Animesh Debbarma Deputy CM, borok soho chini dolni president Bijoy Rangkhol sir, Jagadish sir song, Chitto sir song thangwi tini salaikha hor dibor khai, tamo khe chini a dabi tini chwng aro compromising borok hajar bijar lokho koti taka tini rangni prolobon phunugwi bo bubagra saka rangni bagwi ang oro andolon khe ani dabini bagwi se ani dabini sei ride ani kuno rang nangya hinwi sawi tini a dabi bo tini gosiya chwngbo kuno dino borok bai compromise sai wngwi sai chwng tini oro bachajak. Tini chwng nuk tongo, o rajyo omono kaisa itihas, omo hai khe chwng jiti khai jiti sinai, hari khe hari sinai bubagra samani. A lamao himlai chwng tini 42 ta o bwchajak, dike dike jokhon chwng prochar nugo, tini khok khwi khaina nangya, chwng mobile o nuk tongo, YouTube o nuk tongo, Facebook o nugo. Chwng nukha joto jagano Tipra Motha tak hajar hajar jono somorthon ragokjak. Aboni bagwino kwtal ekta itihas laibuma swijakna thang tong takhurok bukhurok. Haini bagwi o amchaio khoroksa khoroknwi piring porong abo hai khe tini kwchak tini ja khai tongnairok bongno kwchakna muchungo nong a vote tini riwi soino magna khaiyawi Tipra Mothani andros mario norok riwi oro ekta itihas Tripura rajyoni sobse kwbang vote bai kwplai wngwi chini bubagrani sei thansani marini khoroksa sengkrak wngwi chini Ashram barini chwng gorbo khai sai mano o 42 ta seat o Tipra Mothani jotoni joggo prarthino chwng mankha bubagrani hambai rio. Haini bagwi chwng chini joggo prarthi manma logi logi bono chwng joto slai kwbang vote manwi bo jitiri rohornani abo wnglaithung. Tini ang aswk kok kolok saya, phaidi bwskang 16 tarigo chwng andros mari naisigwi jotono chini prarthino kwbang kwbang vote bai jiti riwi chini sei Bidhan Sabha o chini dophani manthai sokthai, o amchaini manthai sokthaino sothik babe tikhlai bili bonton khainani bagwi chwng khoroksa joggo chini je protinidhi pathok laino o kok kwcharo asa khlaiwi chwng sachiwano Tipra Motha ek loktun, Bubagra ek loktun, hambai. Jotono hambai. Phaidi haino hai chini bwskango Rajya Committee ni TWF ni Vice President, borom gwnangjwk Binamala Debbarmano chini bwskango kok thaisa thainwi sanani bagwi a jorano yapharwi rwjago. Sanjar kaham jotono no. Asrambari constituency bai khopjak chini Hajangka oro kaisa soba Tipra Mothani bwskang nirbachonni bagwi kaisa kok chaplaimung, haiya kaiba kaisa awaimung panda, o panda o phai manjak phaikha, chini oroni panda okra songchajaknai takhuk, bono ang swkang paiphlai hambai ma rio. Tai o panda o phai manjak phaikha chini TTADC hapang bai naikolwi tongnai borom gwnang Sir Animesh totha chini 26 Asrambari candidate, bono bo ang paiphlai hambai ma rio. Tai choba tai chini nine Halhali Asrambari o kwplai vote bai jitiwi thanai MDC chini kaka borom gwnang Ananto Debbarma, bono ang khulumung yapharo. Tai chini district secretary chini takhuk, chini takhuk Rajesh, bono bo ang paiphlai hambai, tei chobani chibai, tai zonal vice chairman, jotto oro bo chini Tipra Motha bai kwrwngwi chini Maharajni paithakni choba, o chobao jottono phai manjaknai chini takhuk tei bukhuk tei TWF jotto. Chwng tabuk jottoni silai kirikor chwng bubagrano thwiyasak logi rinai tei chini prarthino chini 16 tarigo Andhra Sonimari o vote rinani bagwi norokno ang jotono swkang puila kobomung yapharo. Chwng naikha kwchak, kormo, kuphur, wngwi bo nailaikha, swnamwi bo naikha, jotono no. Tobo chini dopha yoksama manliya. Chini generation ba thinangni bagwi kok sanai kwrwikha. Tabuk chini hani bubagra dophano sicharinani bagwi, haya kaiba dophano tisanani bagwi, o kulugwi tongmani, o twi sak sokya o chwngno bobo hai khaiwi tisanani, aboni bagwi sori sak chayani bisingo bo bubagra chwngno tabuk banchi rinani bagwi chirikhogwi tongmani. Abono chwng ma uansuk laithai, kaisano chini nangkukmani, kaisano chini uansukthai. Ei Maharaj 184 jona rajani bongsodhor, mane chini sresto raja, ei rajano chwng tini bobo hai khaiwi chini Tiprasa dophani yoksamani manani tei chini bagwi kok sanani bagwi chwng honani. Abono chwng ma uansuk lainai. Chini kopal kaham, chini 26 Asrambari, chini je bubagra bai, kha kuphur bai, tei bini hamjakmung bai khoroksa chini prarthi mankha, chini ei prarthi belaino kha kuar tei kha kuphur borokni ganao thangwi kok sanai borokni bagwi tei thinangni bagwi chini bagwi kok sanani, nini ani bwsa jottoni bwsani bagwi naikolnani bagwi barja naharwi tongjajao bo tabuk. Abono chwng tabuk kaisano naharmung chini ei bubagrani thansani mari, phiya kaiba chini androsni mari, ei Tipra Motha wngwi bubagra je sara Tripura rajyo o candidate rimani. Kuno borok bo, kuno leader bo obo hai khaiwi kuno somoyo bwrwi rokno prarthi riya kho. Chini Maharaj pachjon bwrwino tabuk prarthi rijak. Ei prarthi chini takhuk song, chini bukhuk song, borom gwnangjwk, borom gwnangjwk songno je prarthi rimani 42 ta seat, 42 ta seat phainai chini. Abono ei 42 jona jodi chini jodi sai borok phaibai tai, ei jagao kaisa koroi ya twi khaiwi joto seat no jodi chwng tubui phaitai, phainai obo nichit, obo uansuk tai kwrwi. Aboni bagwino bubagra tini ei one last fight a jagao chwng uansuk laithai kwlaio. Ei androsni marino pogwino tongkha hwnkha kwlai, khajani takhuk tai bukhuk song, tai ani okra mapha song, borokno ang onurodh khaio. Chwng tini ei bororokno tisanani hwnkha khai, kaisano kini solution, o solution hwnkha khai androsni mari, thansani mari bubagrani abo, ei thansani marino norok jotono ta pok baidi. Aboni bagwi norokno ang tini ro kobongmung yapharo, khajani mapha tei takhuk bukhuk song. Ei mario vote kwlai khai chini Tipra Motha o chwng chini thinangni bagwi chini je mononito prarthi hojaknairok assembly o thangwi kok sanani jora manano. Aboni bagwino chini khajani bukhuk songno chwng kwchak kormo kuphur naimani bisingo ei BJP IPFT jot jebabe protisruti rikha, obo wngkha tei naidi, miss call khaino chakri manani hinsaka. Bura batta barinani hinsaka, regani samung khaikai rang barinani saka, aborok mungsa nukjakya. Abono bura bwrwichwk batta manani hintakai manwi tongkha 2-3 mas. Er poreo bo koyek din wngkakai khwnaka nirbachonni purpose o tabuk ba tamo khaino borokno tabuk bura batta bwrwichwk bura nogo ration card o holder dui jona hintakai ekjon maya cancel khaijakha hinwi. Tei waisa CPM ni amolo hwnjakai boyos wngya no bo, boyos swnamwi, mili riwi, obo hai khe bo rijakmani ani elaka o no koijon nukha. Jokhon te IPFT phai hapai phuru hwnkhe abo kaisa no nugo ang. Boroni kaisa no nugo abo no ang. Abo aphuru hwnkhe bobo hai khe bo check khai naiwi ei boyos kom rokno rijak riya rwsawi ma sika. Aswkno nugo, abo da Tipraland, abo da Tipraland ni demand. Sanani muchungo chini borom gwnang chini candidate bai batainai chini borom gwnangjwk Jayanti Debbarma tini rangni juli twiwi chini Poschim Basaibari o phai hapaijak, plus ani nogo bo phaijak phungo belai no imang nukmani hamya wngkhana. Agio ang khwnamani rang rio, ri rio, BJP IPFT jot sorkar hinwi. Tini khai dadak sidak no ang mokol bai nukha, mokol bai nukmani sungno ani para o habwi, kintu nukhung chukya, chaya chukya, bwsai bo sori hamya. Ei borok no tini rang 500 taka ri thango bo. Ei vote, ei vote no bo rang 500 taka bai, ei borokni vote no ang Bina Debbarma je jaga o tongo, abo hwnkha khai Andros Marini vote. O vote no borom gwnangjwk Jayanti nwng manglak. Ei rang tuyo kosok kha, nwng kuno somoi bo ta uansukdi, o vote nini thani thang sogwinani hinwi. Ang je jaga tongo, obo Bubagrani thansa, Bubagrani imang, ei Androsni Marini voter no nwng kariwi twlang manglak, abo kaisa nwng uansukdi. Ei Androsni Mari o vote rinani hinka kwlai, chwng ta Tamo chini Asrambari o jotto takhuk tei bukhuk song chubaui chini candidate no kwplai khainani chwng koi hajar o phano 20-25 hajar o buini silai bebodan kwplai tongnai. Abaino ang sanani muchungo Jayanti no nwng ang nono sanani muchungo, nwng candidate wngkha, nono ang sormani no kok saphuru, sorman rijakya. Last digi hwnkha kai ulta palta kobor buai kok samani hai kai sao. Nwng bwrwi, nono ang maya nang mano, atiyo sojoni bisingo ang maya mang mano. Kintu phiyaba rajniti o ang nono siniya. Je jagao bono jonmo rinai, bini jonmodata, ei gorom gwnang sorgiyo NC Debbarma, bo se Tipraland ni kok saui tini assembly o thuwi tongo. Tini o nukhungni sajwk kaisa 26 Asrambari candidate hinwi oro o phai tongo. Bono da vote rinai. Wansuk baidi, khajani takhuk tai bukhuk song, chwng wansuk lainani nangnai, chini borom gwnang Sir Animesh Debbarma no, ei vote no chwng supung bainani nangnai, ei vote no kwbang kwbang vote bai chwng jiti rinani nangnai, norok ang koimung yapharo, ani khorang no je khwnai tongnai, khajani takhuk tai bukhuk song, nogo tongnai rok bo norok no jotto no ang paiphle hambai ba norok no khurumung yapharwi ang vote bikha khlaio. Nokni o amchaini bororok chini ma pha tei takhuk bukhuk song norok je sakhai phano chini candidate no androsni mario vote riwi kwbang kwbang bai jiti rinani bagwi jotto nono koimung yapharo, jotto nono khulumbaikha, hambai, Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun. Belai khe hambai ma yapharo, chwngno kok kwchang yaphar kwlangmani bagwi. Haino hai chwng tabuk kok khwnalai phiyoknai. Bisi kwbangma romwi dophani bagwi kam khlai phaijak, dukho kosto watwi siya, nokbar siya o. Phaidi, 9 Halhali ni MDC borom gwnang Sir Ananto Debbarma no a jora sal kwchang, hor kwchang ni jora o bono a jora no yapharwi rwjago. Belai hambai, ha janga jang tongo. Ha janga o tini 16 tarik tini Bidhan Sabha nirbachon ni prochar sobha, o sobha ni sobhapoti chwngno chini Maharaj kaisa prarthi rwkha, jogyota prarthi, bono bo titi ADC ni hapang bo chalogo, oboni bagwi Deputy CM tei chini taklaya Asrambari ni candidate hisabe bono ang ani chobani chibai yapharo tei jotto chini political leader, president tei jotto leaders rok, ar bwskango chini TWF ni bwrwi bodol mang bisi mwkhang kwbangma nugo, borokno jottono ang ani chobani chibai yapharwi ang kok kisa khe sasinai, kena time jokhon kwrwi khe ba, obo tabuk chwng kwplai wngjak se. Chwng ta o over kwplai wngnani bagwi se ta meeting khai tongo. Chwng 14 din already jotto jaga yang Siyamkhola to ekdom Bon Bazar jora paisukha. Oro o chwngno kebo fail khalai maya. Chini prarthi emon jogyota prarthi. Mayung bai sinjo no sulai lab kwrwi. Tripura rajyo o bo hwnkhe mayung hwnkhe ba batai hwnkhe to sinjo. Hwnkhe bobo painai no hisab khainai kwrwi hai se bo. Boni bagwi ani kobo wng tongnai. BJP rok je haro IPFT no monok kha. Tabuk sumudro o khiklai riwi pasta seat riwi wngkhe twi yoklai tongkha. Masa phan pass wngya. Thika, ang to sibilai, ang niji IPFT ni vice president, president Bijoy Kumar, NC Debbarma, prai to bono seta tongo. Delhi o thangphuru bo chwng chukti khlainai ni chwngno Delhi tlang thangkha. Delhi o tlang thangwi bono Ministry of Home, ang bo vice president, bo president, 2018 o. Jai matro Rajnath Singh and Home Minister ni nogo 9:30 somoi appointment wngo. Bono nugwi waisa bangra yak bagwi. NCG, अब तो बहुत senior leader है, लेकिन हम सरकार बनाना चाहते हैं त्रिपुरा में, सिर्फ आपको जोड़कर। Lekin hum ekla nahi jeet sakega. Hingke ba yang borok kwbangma nugwi bo saka, hum to Tipraland mang rahe. Tipraland to abhi nahi hoga. Ek modality committee banayega, us modality committee jaiye aap, chunav ka notification hone ke baad koi kisi paper nahi nikal sakega, hinwi saka. Olgai hasbai ni chwngbo bandi jagwi phaipaikha bini aroni. Phaikha. Prime Minister 12ta somoi appointment rikha. Thanglaikha. 8 number gate mein aa jana. Hini hingke thaka Himanta Biswa Sarma tlang thaka. Ei Himanta Biswa Sarma bai aro Prime Minister kok saka same. Boro yang bangra bogwi sai thika. Dekhiye, NC ji, hum Tripura mein sarkar banana chahte hain. लेकिन आपको मदद चाहिए, आपको साथ गठबंधन बनकर, आपको साथ लेकर बीजेपी आईपीएफटी सरकार बनाएगा, इसीलिए आपको मदद चाहिए, इसीलिए आपको मदद मांग रहा है। तो हम तो त्रिपुरालैंड मांग रहे हैं। अरे एनसी जी, सरकार बनने के बाद आप जो मांगेगा, हम सब कुछ त्रिपुरा को बदल डालेगा, hinwi saka. Borok kwmai thangkha bwle a kokrok. Takhukrok, borokno chwng oro 25 bosor CPM no utkhat khainani bagwi somosto CPM party joto borok yakarwi cholo paltao rikha bwle. Cholo paltao. Ei paltao hinjani no CPM no hatao khainani bagwi joto pal wng thangkha. CPM bo rikha, sikla rok rikha. Ek jug emon somoi aphuru floor phaikha, boni IPFT ni kubui kubui no bodloknani chesta khaikha. Jokhon campus khaina thangkha, oro ano Sunil Deodhar saka, "Ananta Babu, aap airport mein aa jana." "Kyun?" Koi, "Nahi, Kanchanpur mein helicopter mein jayega." Wah! Helicopter bai se organize khaina thana hwnkhe ba, jibon se ma khaiyago. Helicopter Kanchanpur thangkha Sunil Deodhar bai. Sunil Deodhar tam rikha, hajar hajar helicopter naina phai belai borok rok. Wngkhai borok ba, omo sele kwbang wngkha. Ang khai Kokborok bai rikha, bo khai Hindi bai rikha. Bo tam saka, ha, Tripura सरकार हम लोग बनाएगा, हाँ, बीजेपी और आईपीएफटी। लेकिन वो 10,323 को नौकरी चला गया ना, वो फिर दोबारा जाएगा, चलाएगा। Hinwi bo kok rikha. Aboni pore tam saka, आप लोग मिस कॉल में नौकरी मिलेगा। Boro smart go rina ko mobile. Kutang ya. Kok simi yawi chini mu IPFT rokno tabuk twi kini kwcharo yakari kha tabuk ayang de parumano yang de parumano no saimaya. Chini oro to bo khum mankha 500. Aboni bisi maya tabuk. Chwng hajar hajar buno taklai ei 42ta seat, 42ta seat o chwng wngkha wasano bo rikha, tarpore Thuruk rikha, tarpore Manipuri rikha, tarpore Chakma rikha, somosto jati mili chwng tabuk 42ta rithani o. O 42 ni bisingo chini o 26 Asrambari hinkhai jotoni bubak saka kuchuk o achukjak khai nukna bagwi ang norokno joto sao. Kenona chini prarthi jekhane thabo kwplai, bono pasi paima kwrwi norok phaio. Delhi o Jantar Mantar o jekhane sitting demonstration khaikha, oro Delhi ni borok rok bono ma saka, kobor chai khaikha borok. Ari ano sangbadik kaisa saka, "भाई साहब, उसको हम इंटरव्यू ले सकते हैं?" Hinwi. "हाँ, क्यों नहीं ले सकता है?" Hinwi. Ang saka, "वो तो क्या त्रिपुरा में बैठा है, दिल्ली में बैठा है?" Hinwi. "नहीं, वो त्रिपुरा का आदमी, पॉलिटिकल लीडर है।" वाह, ऐसा बात किया ना, हमारा दिल्ली का आदमी बात नहीं कर सकता है। Delhi o nirok khlaiwi sara borok rok jeta sitting demonstration o tongnai rok, kubuni dol rok phai chini aro mic o khna tongya. Je saka, "Kubui o Greater Tipraland wngnai bwle?" Hwnkhe ang saka, "Tamo wngya tongnai?" जिस खेती में बैठा है, वो लोग जिस आवाज उठाया और जिस झूम कल्टीवेशन किया, वो लोग जिस आवाज उठाया, इस आवाज कभी तक बंद नहीं होगा। त्रिपुरा, ग्रेटर त्रिपुरालैंड की आवाज उठाया, hinwi saka. हाँ, उस आवाज सिर्फ प्राइम मिनिस्टर है, होम मिनिस्टर लिख कर देगा तो हो जाएगा। Aswk saka. Tamoni takhukrok belai kok sai thika, Hai phano ani obo ekta kok. Jedino vote wngo, a dino kintu phung jat 7ta simi line ma rwnai. 12 jona khe vote paina nangnai. Abo se kok non thani. Ar vote kendro o 40 hoite 50 jon jubok tongnai nangnai. Borok kebo chwngno dongso khaimaya twi. Dongso khaina phaikai, oroni phirok thangmaya khaina nangnai. Abo se kok, o vote, kwplai wngnani bagwi vote, chwng taklai, chwng simino sorkar khainai. Obo chwng chini tabuk wada, ebong bubagrani emang, ei bubagrani emangno success khaidi, ebong chini o candidate no, o 1800 markao vote riwi, kwplai khainani bagwi, kwbang vote rinani bagwi, nong thani kobong narwkno o kok pairikha. Tipra Motha ayuk lokthun, Bubagra ayuk lokthun. Hambai. Belai jotono hambai. Aswk kok kwchang sai kwlangmani bagwi. Phari chwng tabuk o sanja jorani chini TTAADC no chalogwi tongnai chariphang yakchu, tei chini 26 Asrambarini candidate borom gwnang Sir Animesh Debbarmano a jorano yapharwi rwnai koi. Belai, belai hambai. Bishesh bhabe hajingo je Hindi bai boktwita ri thanai chini borom gwnang MDC Uncle Anantono. Puilano chini pandani achukphang, bono ang Da Horidas hwnkhe nok siniglak, Bodon hwnkhe se sino bono puila. So, Bodon saheb no ang puilano chobani chibai yapharo, sobhapoti rok khe bo bisi wngjak thaya hinwi. Candidate, dummy candidate rimani pura chehara chwngma thanga bini hai nok naini. Bono belai hambai, hambai yapharo chini Madam Binamalano, bobo chwlarok bai baksano nwngya chaya, chana jora ma chaya khlai, chwngbai campaign khlai tongo, kok piri tongo. Bono belai belai paiphlaiya hambai. Teibo ang kha kaham yapharo chini Rajesh Babuno, District President, chini somosto official work as a nirbachon ni agent Rajesh Babu kintu khub porishrom khlai tongo, bono kha kaham yapharo. Ebong teibo tongo. Ano mayung hin sama slai bono mayung hin sakai tep mwchang khamu. Chini Khowai zonal ni Vice Chairman Khokesh Babu no bo belai belai hambai. Bini bhumika gari o jokhon kormi rok kaya phuru bo jebabe sao, "Are kabai sir, kabai sir," abo khub khna tongo. Ang onek din telephone twi khnao aborok. Norok je phainai rokno jottono no kha kaham yapharo. Chini prochar prai shesher dike haite. 48ta polling booth. 1 nombor polling booth Chamu Bosti. Udna, Udna Bari. Ekdom Bangladesh bai boroi bwsli khitarlai tongmano. Aron theke last border chini Sriram Khora, Mungia Kami bai prai bordering. Mo 48ta polling booth thangnai 10 dino chwng chini je mansak dino 7ta 8ta jagao program khlaiwi chini message no chwng rinani chesta khlaikha. Taklaini nirbachon, mo nirbachon chini Tiprarok sichamani nirbachon. Tangwi ang a kok ma samale, ang bo 20 bochor politics khlai tongo. 20 bochor politics o protyek nirbachono sajago, dada ba sir jut denglaino, hoi Congress bai, hoi BJP bai jut denglaino. Tangwi a jut? A jut mane wansa Tiprasa mili vote rwui seat kwbang nahanani. Ma mankha ba chwng? 2003 o jut wngkha, Tiprasa matro choita seat jidi khai. Wansa Tiprasa jut badikha 2008 o Tiprasa matro Bijoy Rangkhol ektano vote, mankha, ekta seat mankha. 2013 jut wnglaikha, ancholik dol komor sugwi thangkha, keb jitiliya haite. 2018 o borok tei waisa Tipraland ni dabi twiwi thansa wnglaikha haite. Tiprasa thansa wngmani Tripura o mo prothom ghotona ya. Bubagrani netritwe tabuk je hom hom wngmani, mwtwi hai hom hom CPM ni netritwo bo borok kintu chaksasa somsasa khe teibo Shanti Senarok kham tamwi parade thwngwi oro onek Shanti Sena commander ni bwsa bwtwi busuk bwsarok tongkho haise. Chwng nukha agi mai kheto o nara mojeri left right thwngwi Shanti Sena CPM party ni kaisa bodol ni borok samung tango hai. A hom hom bai Bubagrani tabuk je hom hom wngmani o hom hom pherlaio. A jorao hom hom wngma khai Udbasuder punarbason dao, Tiprasa aphuru kok wanjwi bujiya haise. Kok wanjwi bujiya borok tabukbo Thalchora, Gobindobari, chini orobo Petramura, twi baglai para bisingni chini borokrokno kok wanjwi bai sakai borok bujiya. Tumar nam ki hin swngjakai kungtwi sila muchung tongma jora palao silo hin sao haise. Karon bujiya haise. Sababik. Chwng wansa gana tongo kok wanjwi mano. Chwng Khasiya rok bai tongya, nok Khasiya kok do sibai, chwng siya. Abaino kukubui kok omo haise. Ang class 7 o porio, Ratanpuro thangwi jilebi phalnai khoroksa aphuru to moyal berai jilebi phalo. Ha? 1 kg jilebi chanan bagwino Tiprasa mai phurak tam rwtai ri rohor kai. Ses, pai thamai kai. Kwtwi thokjagwi jaga phalwi jilebi chamang chamang, ulo khai lebar wng masa khai. Bura khoroksa thang swngwi kha, "Ki koren?" Masa aphuru kungtwi silna muchung tongwi palao silo sai. Abo ghotona hingo. Chwng Udbasuder punarbason dao, abo bujiya aphuru. Chini dabura song, oro chini buma buphang slai jara okrarok, Dosoroth Deb, Nripen Chakraborty, Biren Dotto song bai jara andolon khainairok, communist ni andolon, a jora Tiprasa onek borok Inklab Zindabad aphuru phaimani. Uklogo jara himnairok Zindabad jibono khwnayakho, kintu jinga bubar khwna bo borok hai. Yang Inklab Zindabad, khe borok jinga bubar, jinga bubar hin thanglaijao hai. Bujiya? Udbasuder punarbason dao, sabo Udbasu? Nini ani Tiprasa de Udbasu? Udbasu wngkha Bangladesh ni ha khibiwi, kiriwi Tripura bising phainai nok huk kwrwino hwno Udbasu. Ara jora chini borok simino wansa rok ya. Wansa rok aphuru Sachindra Lal Singho bai tongo, Congress ni mukhyamantri. Wansa rok aphuru Sukhumoy Sengupta bai tongo, tara Congress party korto, tara andolon kore na. Prafullo Rai bai tongo borok, Tiprasa rok simi se Bangladesh ni phainai borok rokno punarbason ridi, orthat ha kwrwino ha ridi. Abo tabukni jugo kok wanjwi bujima khe tam hwnkamo? Phaidi, phaidi, ani nok huk segwi ang nokhor thangchino nwng tong phaidi. Hima soman bla bo. Thangkha oro, romphe chuwi thangkha chini Rajnagar borok rok. Chini comrade Monindra Debbarma ex MLA, bini buphayung tei salia chini yong paren song romphe chulaiwi wansano o jaga mas marnai. Sabo wansa dabi khai ai. Sara Agartala Children Park o Dosrot Dipen boktita rwo, je Bangladesh ni phainai rok jaga ma rikha tini chwng kwmai thangkhai. A thansa abo khai buini khikrogo gulami khainani bagwi thansa. NC Debbarma ni amalobo Tiprasa thansa wngwi sorini ri phwng khidari rohorkha Bormurao. Tipraland manya sak ri kanya tongsinai nogo sa hapliya hinte. Tamo wngkha tabuk tup tubukha Tipraland chini Ananto babu thasingo Hindi bai Tiprasarno Hindi bai boktita ri khna rikha. Mane asol gotona sana thangtani Hindi saka tabuk bo 1 koti 30 lakh rang 2018 salo NC Debbarmani rang hornai bumung kha Ananto Debbarma hai se oro achukjak hai. Ebong oro achuk tongnai angso Rajesh Babu, Madam Binamala, chwng kebo tini jora 1 koti 30 lakh rang ek loge nukya khwaise. Khoroksa borok nukha abo, abo omono Ananto Babu. Abai sa sable bo, aswk de bang ni sable. Bag ba poksa khidar phel, a gari ba bwskang bwkhago hai wngthang na hwle uklogo rwkha hwnkhe abo wanajago bo. Rang bai monokjak khai je, monokjak mang, monokjak mang. Bokhorok monogo, khaklap monogo, IPFT ni yakung yasi pasta no nuksio tabuk jotoi monokjagna tongkho hai. Abo bo phainai 16 tarikh o vote wngkhai, 2 tarikh March wngkhai, o musle o pasta yasi nungma bo krop ka monok pai bai sinai zero. Tei kaisa ba jiti glak. Amo wngkha gulami khaimani thansa. Kintu Bubagrani tabuk je thansa Tiprasa sijai phaimani, o thansa wngkha chini hao chwng sason khainai ebong chini manthai chwng manna nangnai, a thansa se. Ang bujikha abo. 21 tarigo nirbachon ghosona wngkha. 22 tarigo Maharaja ano kok chapnani bagwi Shillongo nung tlang khai. 23, 24 ang kiphil phaikha. Tawaisa 24 ni horo saka bo Delhi ma phaigunai phung aisi siri 25 tarik Delhi thangkha. Hor 1:30 jora BJP ni neta rok bai meeting khaise. Meeting o dara sida hor 1:30 norok thui tongo aphuru. Kebo kebo swi bai riprik jagwi imang nugwi, "O ma," ni sisai tongbai kha norok. Chwng Delhi meeting khai tongbai se. Ebong a meeting o chwngno saka, "Bwswk nang rang abo se sasi de," hai se. Chwng jodi sakai, "1000 koti nango," chwng horlai phai mankha mung. Ebong chwngno sao, "Nongni o Greater Tipraland no kisisa side o tabuk apatoto ton tongra di." O master khainai rok para o hapkai, agi chwng cherai rok thwnglai tongma manwi no, ritrak borok kwcham bai thuklu tonma hai ta kisa tabuk hui tongra di. Kintu rang nahar di, bwswk rang nang. Kintu adino Bubagrani kokno ang srai srai khnakha, bo saka. Mukti klaino bo saka, "Naidi chwngno rang bai ta pai di, te ta pai si de." 70 bochoro Tipra rok kebo chuarak bai, kebo mangso bai, kebo rang bai, kebo nok huk rinani prolubon bai chwng paijak kha. Chini ha kwmate kwmate khosorwi tini chwng 31% wngkha Tripura o. Chwngno te paina chesta ta khaisidi norok. Ang Pradyut Bikram Manikya Trilochon ni bongsodhor. O hao ang rangni bagwi ya. Ani Tiprasarok oro tong thang mannani constitutional solution Greater Tipraland simi se ang naio. Ani tongnani nokni obhab kwrwi. Shillongo nok tongo, Bhopalo tongo, Delhi tongo, Kolikata tongo, Agartala tongo. Bangladesh o bo Kumilla o palace tongmani, desh bag wngwi chwng abono thangwi habwi manliya. Kintu chini tongnani chanani bagwi, garini bagwi kuno biyal kwrwi, chwngno rang bai ta pai. Ebong aboni bagwino, o dophano hamjakmani bagwino, muktwi khiklai bo adin saka, "Is bar hum ladenge, jitega to jitega, harega to harega, Tiprasa ekam taklai lorai khainai." Kintu tongthokmani kok omo. Chini Tiprasa rokbo chwng Delhi thangphuru ang hai bubagrani khoroksa sengkrakno bo 500 theke 600 jon borok message ri saka, "O sir, nwng BJP rok bai ta monokjak di IPFT ni kaidai. Tabuk nirbachon ni jora, tabuk chukti khainani jora ya. Ekjon beneficiary no porjonto chwng nok huk ri maya tabuk. Bahai khlai Tiprasa rokno Greater Tipraland rinani chukti borok khai mannai?" Chwng a kok jokhon phunukha, Tiprasa rok kintu tini sara Tripura rajyo kha bwchaui khatungwi tini jotono Tipra Mothano support khainani bagwi tini kok awailai tongo hai. এবং সমীক্ষা wngkha hai se, এটা আমার কথা না, আমি গল্প বলছি না। যারা আমাদের বক্তব্য দেখছেন, আগরতলা, তেলিয়ামুড়া, ত্রিপুরার সমস্ত শহরাঞ্চলের আমাদের জনগণ, শান্তিপ্রিয় মানুষ, আপনারা যারা দেখছেন, আপনারাও দেখেছেন, Aaj Tak national news ni TV channel, abo nini kuno Kok Tripura, Chini Khorang, Kokpi, Nomti rok ya hai se sara Bharatborsho bongni sunam tongo. Protiti state election wngkha hwnkhe borok survey khlaiwi agam ekta message rio je ei dhoroner ekta result wngmano. Ang jototuku so far I can remember, Delhi ni last election o Aaj Tak channel o saka, Arvind Kejriwal dobara phir se 65 seats twiwi Delhi o teisa khomotai phainai. Aphuru sara Bharatborsho ni borok hwnkha, "Dhut, mo rang riwi mo channel paijakha," hinwi. Kintu jokhon result bai wngkha, borok 65 ta samani Arvind Kejriwal 67 ta seat jidikha hai se. Ebong se Aaj Tak channel tinin theke 4 din age national TV channel o saka, Tipra Motha nishchit rupe 21 tao to jidi naino, teibo agogwi tongo borok hai. Chini hisabo, chini hisabo chwng nugo je Tipra Motha 34 theke 38 ta seat dokhol khaiwi ekano taklai sorkar chwng gothon khainai. Kubuino Ishwarni bukhukni kok. Miya aichugo wansa kaisa channel borok bo swprak ta rwkha, bongni somikha Poschim Bongo tongwi Tipra Motha 34 ta, CPM 8 ta, Congress 4 ta, baki BJP. Chwrai chwrai hai. Are tini wansa hwnkhe bo chini birudde se rwkhamung le. Kolikata ni channel chwngno 34 ta seat phunugwi rikha. Ar chwng Tipra Motha ni internal assessment to jebhabe wansa Tiprasa bwchakha, norok khanai Tiprasa se bwchao, wansa khe tang bwchakha. Chini kok bai kok thaisa tongo. Chanai mwsa pok thang phano, chajaknai mwswi pokya phungai to khislango to warjakmani. A warjakma mwsano nukhe bo mui tongo hai. Congress rok CPM bai raidang chalan rijaknang rijaknang gamari bukur hai jaga bong phikung bukur hai se. Abo borok pokya. Tabuk Congress bai CPM ata twngnano sao. Jitendra Chaudhary bai Sudip Barman achuklai meeting khaikheno ata twngo hai da. Ani agin bwsai bwsa bwtharjakmani, nogo phai choljakmani. Ranir Bazar o ekta ghotona tongo. Nogono sal kwthang kwthang CPM rok phai Congress ni khoroksa sthaniyo netano ekkebare nok ganano tukra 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 tani bwthar khaite abo borok pok maya. Ka borok tam hwnkha CPM no vote rwkhai CPM phaikhai tawaisa bo mwswino chagunai bo chajakna rajiya. Abar BJP ni vote rwkhai 5 bosoro BJP jebabe thokokha, jebabe nirjaton khaikha, a sorkar tuile chini thinang abo kunudin surokkhito wngmaya. Jar karone a wansarok ta kheno ekmatro Tripura o wansa Tiprasano tong kwchangni bisingtwi unnoyonni bwkhak tlang thangmannai khe Maharajni Tipra Motha party no tongo. Oro hwnwi 17 booth lead kasai bai kai. Tabuk Matabari, Birganj, nini Surma, Kamalpur, Panisagar moto SC reserve seat ya, somosto seat o Tipra Motha, BJP, CPM, Congress ni slai agokjak hai. Ebong norok nuknai, 16 tarikh o vote rimani pore, jokhon 27 tarikh ni pore ekta somikha phaigunai, a somikha o nok nuknai Tipra Motha 30 ta par wngwi eka sorkar gothon khaimani. Ang aswk koknan muchungo, mo chini elaka, o elaka tei chwng khwnai kosom kosom phuru half pant kanwi gurimani elaka. Poroborti somoy long pant kankha, khwnai phurkha. Moro oron thwiyano kwthwi bo oron twi phaijakno jaga. Oro to chwng kok thokok sai kuno lab kwrwi. Biswa Sarma je Assam ni phaiwi 2018 salo thokok abo muitu wngo ang. Bini khe bwslai kwrak ang haiya hai se. Abo tini bo rakha bon sinai. 6 lokho bekar no chakri rinai hinwi sao. Tamo tongo bole bini abo. Sama bo bai khe saka, "Hum 6 lakh bekar ko nokri de denge," hinwi sao. A borok behekari takbo phai tongo. Takbo thokainani bagwi phaio hai se. 6 lokho bekar le dure ta, 6000 bekar da chakri mankha ba. Boroncho 10,323 jon kormocharini chakri chai lamao berai bipodo khiklai klang thakai. Tarpore tam khaikha naidi, chini oro Himanta Biswa Sarma Dupchhara o Pondit Ram o meeting khainani bagwi birat jonosabha hinwi miking khaikha, 1000 chair ri tonmani matro 40 theke 45 jon borok phaikha bo ses porjonto Himanta khobor mankha oro borok phailiya bo phailiya. MLA Prashanto Debbarma Gorua sobha khai nogo kiphil thangkhai. Chwng sana muchungo. Chini o elakao to kormochari onek kwbang. BJP kormochari rok bagwi tam khaikha. BJP phaiwi tabuk 50 bochorni pore kebo kuno kormochari thwikhai bini nogo te chakri malangliya, abo kom bhoyanok ya hai se. Agi to 59 bochoro thwi thangmano bwsla bwsajwk bihik song chakri mano. BJP phai kormocharini bagwi kichu khainani sai rwphaikha 50 bochor ekdino thwikhai ses. Aboni boro proman sab sai rwman. Ang bai batai lainai Jayanti Debbarma, bini bwsai Sitesh Debbarma 52 bochoro thwiwi Jayanti tini dye in harness o chakri maliya. Wngya khai bo tini chakri khlaiwi bwsaini bodla chakri khlai hazar hazar rang goni tongkhai IPFT ni prarthi wngya ang bai vote batailai tongna kok khe. Tar mane BJP hazar hazar bwrwini jibonno onischayotani bwkhago unstable life o tlangwi thangkha hai se. Omo da kormochari nainai? Ar kormochari no agi saka, Saptom beton pay commission ba ritena phu. Bwswk khe hisab khailai oro kormochari rok. Pap, pap, pap. Khata pailai, pailai baksa hisab mili maya hai se. Koilasohoro abo ghotona ang golpo ya. A jorao no khoroksa wansa hisab khaimang khaimang himtwtwi beton hisab khai thangwi bwskangtwi truck gari phai thutai jagan ses jai. Ai ghotona wngkha hai se. A kormochari rokno saptom le dure thak, ponchom jora phan sogwi riliya. Ayango kendriyo sorkar khe 38 sotangsho diye ri tongkha. Oro khe 3.5 bochor kormochari no twiyo chupok chupogwi kichu riya, rikha tabuk 20% jora thangkha. Increment mano kormochari rok protyek bochor beton bario. A beton bari mano se sorkar no hambai yapharlai misil ma tiklaiju. Abo de kok kormochari rok bo borok bujikha tabuk. Bini bagwi BJP no chwng nugo, borok sudu sikla rok thokok liya, sikla rok to khub sosta dore thokok kha. Miss call bai chakri mannai abo kom kok. Abono CPM ni bo neta Agartala phai boktita ri phaio, miss call diya to bhalobasao hoy na hinwi. Prem khaina banse 5-7 minute kok sana nangnai, miss call riki prem de wngba hai se wngya. ভালোবাসাও করা যায় না miss কলে chakri rinani. Abswk borok mitha kok saka borok jubok rok thogokha. Tarpore bura bwrwichwng bo bad rili hai se. Taklai bura bwrwichwng rokno sa sajakwa. 2000 theke 5000 bata briddhi khaijana phung. Tangwi sasajiman bura rokno bulaina phan kwrwi thokok tongkhan thang bulai maliya bwle. Ar jubok rok bagwi mungsa kwrwi hai se. Bekar rokno chakri na kok bo kwrwi, riyani kok bo kwrwi. Kormochari ni kichu kwrwi. Ahai klai je borok thokokha. Chwng ekadare chini vision documento Tiprani, Tipra Motha Party ni vision documento chwng clearly saka. Jodi Tipra Motha hapango achukha de hwnkhe chini Tiprasarokni 40 bosoro manthai rijakya tei rijakya tei 40,000 khatijak tingkha. Ar 40,000 chakri 1.5 bochor bisingo chwng Tiprasarno yapharnai. Chwng ADC o 1200 jon police langnani kok. Abo to ain pass khai, rules pass khai, everything ready. Nirbachon painai 1200 jon police langnani prokriya chengjagwi rinai, mapjuk arambo wngkhanai. Kintu chwng nukha chini bekar rokni obostha. A obosthano nugwi bubagra siddhanto nahakha, 1200 jon liya tabuk 6000 police niyok khainai chwng chini Tiprasa police hai. Tang maliya ba. 38 bochoro tangwi maliya tini CPM kok sawi ang somoi nosto khainani muchungya. CPM bai BJP temon pheri aite. BJP je sao amra double engine. Ani nin double engine hwnkhe bo Tiprasa rok bagwi territorial council rina mari khabung ble. Double engine abo buini bagwi wngmano. Chini bagwi BJP ni duita engine no bondo, ekmatro ekta engine ni machine abo se chwngno mwthang mannai, abo wngkha Bubagrani Tipra Motha engine hai. A engine no se chwng ma songjanai taklai. Ar Asarambari jeswk phano wngsitung, chini kenarok, arirok, chwng bai batai lainairok. Mo ani ekta personal assessment, 15 theke 20,000 vote o chwng chini nikototomo prarthino chwng hari rinai, ang Asarambari bai hawa khangnai borok. Jotono thansa tongdi, kha srangwi tongdi, chwng jitinai, sorkar bo chini nwngnai, phiyaba BJP tabuk sio, direct borok vote rwui, borok vote jitiliya tei, vote khokna nainai. Maigula pungri se baliya, nijeni kheto kwchwk kwrwikha, gabo buini mai khogwino bini gula supungna nainai ble bo. Aboni bagwi chwng siyan mangnai, chwng sotorko ma tongnai. Vote khoknani sadharon voter theke abo wngkha voting machine poriborton khai. Chwng onek somoi khwnao, 12ta 1ta o khai voting machine nosto wngo, aphuru vote rijak machine phan twi phai mano. Bini bagwi chini bukhuk song, buma bodolni chini bwrwirok, norok 16 tarik February ni salno chobani sal hwnwi gosiwi, o chobani sal palaiwi chwng phungni maino chwng diboro chanai, kintu phungono chwng 7ta 8ta o line bwchawi chini vote chwng rima painai anaros symbol o, ebong 10ta ni moddhe hazar hazar vote bai Tipra Motha jono Asarambari chwng aguklai tongnani. A jorao bongni voting machine jeswk twi phaitong, chini voting machine already vote klai thangkha, a memory o vote already capture wngwi thangkha, a jaga chwng ma sogwinai. Ar bahai khe ang sob vote rinani, ang slai phano nok rwngbai kha hai se. Tam male thangnai bidhan ADC o bo norok anaros mario rwkha, taklai bo anaros mario rigunai. Tobe bura buri chikrok jara mokol nukya rok, borok koprom wi jeno vote riyangnani logi mokol nuknai borok khoroksano tlangma thangnai. Chwlarok mokol nukya thangkhai swngjaknai, "Dada, koi vote diben?" Ma sanai anaros. A anaroso vote rinani bagwi abedon ma khainai, ahai khlai chwng aguklai ma thangnai. Kwbang kok angbo sanan bwkhak thangliya. Nirbachon Commission ni jora rijak, khajak, a jora paina nai tongkha. Bini bagwi takhuk tei bukhuk chwngno nasigwi ma tongnai chwng 16 tarik February, tongthokmani sal 2 tarik March, a salno chwng khatung khaja khe lamjak soknani bagwi Tipra Mothano anaros symbol o vote rwui hajar hajar vote bai kwplai khlaijabai di. O kokno kobogwi ang ani kok oro mwthakchino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Belai khe hambai ma yapharo joto khwnai tongnai sanja jorani. Pari chini pandano paina digi chwng yapri rilaiyano. Chini o sobani sobhapotino kok thaisa thani sawi a sobano pairinani bagwi bono jora rijago.